Là où la volonté est grande, les difficultés diminuent. Il est plus sûr d'être craint que d'être aimé. Tout n'est pas politique, mais la politique s'intéresse à tout. Un changement en prépare un autre. En politique, le choix est rarement entre le bien et le mal, mais entre le pire et le moindre mal. Ce n'est pas le titre qui honore l'homme, mais l'homme qui honore le titre. Il y a deux manières de combattre. L'une avec les lois, l'autre avec la force. La première est celle des hommes, la seconde celle des bêtes. Mais comme très souvent la première ne suffit pas, il est besoin de recourir à la seconde. Car la force est juste quand elle est nécessaire. Gouverner, c'est mettre vos sujets hors d'état de vous nuire et même d'y penser. Les grands hommes appellent honte le fait de perdre et non celui de tromper pour gagner. Il perd, celui qui sait ce qu'il va faire s'il gagne. Il gagne, celui qui sait ce qu'il va faire s'il perd. Le temps n'attend pas, la bonté est impuissante, la fortune inconstante et la méchanceté insatiable. Gouverner, c'est faire croire. Rien n'est aussi désespérant que de ne pas trouver une nouvelle raison d'espérer. Contenter le peuple et ménager les grands. Voilà la maxime de ceux qui savent gouverner. La nature nous a créés avec la faculté de tout désirer et l'impuissance de tout obtenir. La soif de dominer est celle qui s'éteint la dernière dans le cœur de l'homme. Pour prévoir l'avenir, il faut connaître le passé. Car les événements de ce monde ont en tout temps des liens au temps qui les ont précédés. Créés par les hommes animés des mêmes passions. Ces événements doivent nécessairement avoir les mêmes résultats. Autant l'amour est aimable dans le cœur des jeunes gens, autant il est inconvenant dans celui qui a passé la fleur de l'âge. L'expérience prouve que jamais les peuples n'ont accru leur richesse et leur puissance sauf sous un gouvernement libre. Il peut être vrai que la fortune est maîtresse de la moitié de nos œuvres, mais elle nous en laisse aussi gouverner l'autre moitié.